Majelis Desa Adat, MDA, Provinsi Bali mengukuhkan 56 prajuru desa adat di Bali secara serentak pada Purnama Sasih Kepitu Isaka 1945, Rabu 27 Desember 2023. Petajuh Baga Kelembagaan dan SDM MDA Provinsi Bali, I Made Wena, menyampaikan, prajuru desa adat yang akan dikukuhkan pada Purnama Sasih Kepitu ini telah disetujui berdasarkan permohonan penerbitan surat keputusan penetapan dan pengukuhan prajuru desa adat untuk pengukuhan pada Purnama Sasih Kepitu. Salah satu desa adat yang disetujui melakukan pengukuhan prajuru desa adat adalah Dharma Ksatria Lumajang, Desa Samsam, Kerambitan, Tabanan. Pengukuhan dan majaya-jaya bendesa lan prajuru desa adat Dharma Ksatria Lumajang, Desa Samsam, Kecamatan Kerambitan, Tabanan yang anyar atau baru, masa jabatan 2023-2027, dilaksanakan di Kahyangan Tiga Purwapura bertepatan dengan Purnama Sasih Kepitu, Rabu 27 Desember 2023. Kegiatan ini dihadiri petajuh 2 MDA Kabupaten Tabanan, bidang ekonomi dan perwakilan dari Bendesa Alitan MDA Kecamatan Kerambitan. Pengukuhan Bendesa Adat Dharma Ksatria Lumajang diawali majaya-jaya yang dipuput pemangku Kahyangan Tiga Purwapura. Prosesi diawali dengan bia kaonan, natab prayascita, dilanjutkan persembahyangan bersama, serta penyerahan awig-awig dari bendesa adat lama ke bendesa adat yang baru. Nyukserahang niki awig-awig Desa Adat Lumajang, mangda ja awig-awig niki kamargiang napi sepatutnyane polah palihnyané. Sukserahang mangkin ring Bendesa Adat sané anyar. Nggih, prajuru adat sané anyar, bendesa adat sané anyar, sampun nrima niki, jagi pacang kamargiang napi pidaging awig-awig. Seperti yang diketahui, majaya-jaya bertujuan untuk memohon restu dan wara nugraha kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa agar kepengurusan bendesa dan prajuru desa adat Dharma Ksatria Lumajang yang anyar atau baru, masa jabatan 2023-2027, bisa menjalankan tugas sesuai dengan kewajibannya untuk memajukan Desa Adat Dharma Ksatria Lumajang. Kepengurusan prajuru adat baru masa ayahan Isaka warsa 1945-1949 atau tahun Masehi 2023-2027, di antaranya Bendesa Adat Dharma Ksatria Lumajang, I Déwa Gedé Evariana. Petajuh, I Déwa Gedé Putra Sudana. Penyarikan, I Déwa Gedé Marta Adikusuma. Petengen, I Déwa Madé Suka Wiryawan. Kesinoman, I Déwa Gedé Restu Dwi Pratama dan I Déwa Gedé Juliana. Pertama, niki pakaryan pararem, dumun, pakaryan pararem. Usan punika, usan pakaryan pararem, antuk penjaringan. Pararem punika, sedurung pararem punika sampun kacentuhin nggih, sareng krama titiang sareng sami, dados sampun kapikukuh olih Majelis Desa Adat Bali. Santukan dados margi, lantur penjaringan niki nunas pasuaran krama, lantur musyawarah mufakat antar krama, lantur penetapan ring paruman sané karauhin antuk krama adat Lumajang ring paruman punika. Nggih sampun dumugi mangkin kunjung titiang, lalu pos, titiang nunas ring Majelis Madya, utawi sané nyangganin mangda ngukuhang prajuru adat titiang. Ditemui di sela-sela pengukuhan, Bendesa Adat Dharma Ksatria Lumajang yang baru, I Déwa Gedé Evariana, mengungkapkan akan melanjutkan segala program yang sudah ada dan yang sudah berjalan dengan baik selama ini dipertahankan, bahkan jika bisa ditingkatkan lagi. Tentu kami akan melanjutkan program-program yang belum terlaksana selama ini. Seperti misalnya Prajapati yang belum dibangun, yang terus wantilan yang sudah agak, kelihatannya sudah agak bocor gitu. Pasti kami lanjutkan itu. Dan tentu kebersamaan juga nanti. Bagaimana kami bersama-sama membangun Banjar Adat Lumajang niki supaya berjalan dengan bagus ke depannya. Sementara itu, Petajuh 2 MDA Kabupaten Tabanan bidang ekonomi I Gusti Bagus Purnawan mengatakan, dewasa ini di tengah derasnya arus perubahan yang terjadi menjadi tantangan tersendiri bagi desa adat dalam mengembangkan perannya serta memperkuat jati diri sebagai modal utama mendukung pembangunan yang berwawasan budaya. Dengan dikukuhkannya Bendesa dan Prajuru Desa Adat Dharma Ksatria Lumajang, pihaknya bersama-sama menjaga dan memperkuat desa adat di era globalisasi ini. Awig-awig dan prarem harus dijadikan pedoman bagi bendesa dan prajuru desa adat lainnya dalam menjalankan swadharmanya di desa adat. Sayaga. Sayaga. Selain itu, Gusti Bagus Purnawan juga menekankan perlunya komunikasi dan koordinasi yang harus terus dijalin dengan baik oleh prajuru desa adat yang baru dikukuhkan dengan prajuru sebelumnya. Pastika di sajeroning pacang ngamargiang swadharma ring desa adat, kapertama nepek ring awig-awig, nepek ring prarem, nepek taler ring sane mawasta Bali Mawacara. Bali Mawacara punika sima dresta sane patut kamargiang olih desa adat sajebag jagat Bali. Yang mesti diperkuat di desa adat, khususnya dalam menjaga adat dan budaya Bali nika, seperti yang tiang sampaikan di awal, dasar desa adat itu adalah awig dan prarem. Awig dan prarem. Nah, tentu apapun yang akan dilakukan di desa adat itu mesti berdasarkan awig dan prarem. Nah, mekanisme di dalam membuat utawi nyuratang awig lan prarem itu pastika madasar antuk parum krama. Pasungkem krama yadian nika ngenenin indik napi wastane pelestarian adat dan budaya nika mesti bersumber daripada pasungkem krama malarapan parum-parum desa adat yang dilaksanakan. Prajuru anyar mesti membangun komunikasi dan koordinasi yang baik. Yang pertama, dengan prajuru sane sampun puput ring panumaya. Duaning napi, sakadi atur titiange wau, prajuru sane sampun puput ring panumaya lebih dulu tahu, ngriinin uning di mana kekuatan desa adat itu, di mana kelemahan desa adat itu. Dan termasuk pangrencana-pangrencana napi sane durung terealisasi pada saat pemerintahan dia atau pada saat kepemimpinan dia. Nah, yang kedua, harus juga membangun komunikasi dengan sira, ya, dengan guru wisesa. Nah, yadiastun ki desa adat ni otonom, sakémaon, élingang kantun tetep ring bingkai NKRI. Kadi mawinan harus tetap melaksanakan koordinasi, membangun koordinasi yang baik dengan pemerintah guru wisesa, ngawit saking pemerintahan terbawah nika desa dinas, kecamatan, kabupaten, rauh ring provinsi. Nah, yang ketiga, mesti membangun komunikasi dan koordinasi dengan lembaga yang menaungi desa adat. Dalam hal ini adalah Majelis Desa Adat. Maksud dudonan, ngawit kecamatan, kabupaten, juga sampai provinsi. Bendesa dan Prajuru Desa Adat Dharma Ksatria Lumajang dikukuhkan langsung Petajuh 2 MDA Kabupaten Tabanan bidang ekonomi, didampingi perwakilan Bendesa Alitan MDA Kecamatan Kerambitan, Perbekel Desa Samsam. Indrawan, Bali TV.